Assalamualaikum semuanya, bersama lagi dengan saya Ida Ayu Kemaria. Nah, di sini saya akan membuat ramuan tradisional dengan menggunakan bunga belimbing wuluh. Nah, di sini untuk meredakan batuk. Belimbing wuluh salah satu tanaman yang banyak tumbuh di perkarangan dan dimanfaatkan oleh masyarakat Indonesia. Tanaman ini tumbuh subur di Indonesia, Filipina, Sri Lanka, Myanmar, dan Malaysia. Ternyata tidak hanya buah belimbing wuluh yang mempunyai khasiat sebagai obat herbal. Daun dan bunga belimbing wuluh juga ampuh mengobati beberapa penyakit. Salah satunya adalah batuk. Nah, bunga belimbing wuluh harus diolah dengan dicampur bahan lainnya agar efektif mengobati batuk. Oke, kita akan membuat rebusan bunga dari belimbing wuluh ini ya. Nah, kita harus mengambil segenggam bunga belimbing wuluh secukupnya saja ya teman-teman. Nah, di sini saya akan mengambil bunga belimbing wuluh secukupnya saja. Pertama kita harus mencuci daun belimbing wuluhnya dulu dengan air mengalir ya, tapi ini saya sebagai contoh saja. Nah, setelah itu kita cuci dengan bersih seperti ini. Nah, setelah itu kita hidupkan kompor dengan api yang sedang. Setelah itu kita kasih air secukupnya juga, kita tunggu mendidih. Oh iya, jangan lupa kita menambahkan gula batu secukupnya seperti ini ya. Kita tunggu sampai airnya matang ya. Nah, setelah itu kita tambahkan bunga belimbing wuluhnya ya teman-teman. Jangan lupa kita aduk secara pelan-pelan seperti ini. Nah, setelah warnanya tampak keunguan, kita matikan kompornya. Setelah merasa matang, kita tuangkan di dalam gelas sambil disaring ya. Manfaat daun belimbing wuluh ini bisa meningkatkan daya tahan tubuh, mengatasi tekanan darah tinggi, mengobati diabetes, menjaga kekuatan tulang dan gigi, membantu mengobati batuk, pilek, dan demam, bisa mengurangi resiko penyakit kardiovaskuler, mengurangi terkena penyakit kanker, dan obat sariawan.